وأما برهان قول فعل الممكنات أو تركه جائزا كالكفاية. ولأنه لو وجب عليه تعالى شيء منها عقلا أو استحالة عقلا لانقلب الممكن واجبا أو مستحيلا. ذلك لا يعقل. Adapun bermula keterangan keadaan memperbuat mungkin atau meninggalnya mungkin, itu harus pada haknya Allah Taala. Jadi, nyang wajib Allah 20, mustahil 20, nyang harus sama. Kita harus membuat mungkin dan atau meninggalnya. Harus bak Allah geupeubuet mungkin atau meninggal. Cuma teuh penjelasan bahwa bak Allah harus buet mungkin. Hana wajib dan hana mustahil. Harus tinggai. Keterangannya adalah, penjelasannya adalah, karena jikalau wajib atasnya Allah Taala oleh sesuatu daripadanya mungkin. Pat wajib pada akai, atau mustahil adanya sesuatu pada akai. Sekiranya na barang mungkin nyang wajib bak Allah, nyang diterima oleh akai dengan Allah. Atau mustahil geupeugah, nyang diterima oleh akai keu. Dan meunyoe na sesuatu daripada mungkin, wajib atau mustahil bak Allah, bisa cukup berbalik mungkin itu wajib atau mustahil. Ka keuh nyang mungkin nyan ka mungkin lé, ka jeuet wajib. Nyan mungkin, mana mungkin hana sah, hana. Meunyoe sekiranya na nyang wajib pada mungkin nyan, berarti ka mungkin wajib. Nah, ka mungkin, ha, wajib. Ka balik. Dia agak. Meunyoe na tai dia wajib, ka mungkin tai dia. Dalam itu tidak dipikirkan. Hana mubayang lam pikiran tu berbalik, atau mungkin jeuet wajib, atau mungkin jeuet mustahil. Nyang mungkin, mungkin, nyang mustahil, mustahil. Cuma droe ka pisah hakikat. Hakikat wajib, hai pasti lakée hana. Hakikat mustahil, mustahil, hai pasti lakée hana. Hakikat jaiz, sah na, maka sah na. Meunyoe ka wajib na, ka harus. Ka mungkin, karena mungkin harus sama ni. Barang mungkin harus, barang harus juga mungkin. Lain-lain dapat. Meunyoe harus, kadang gulom na. Kana, kana mungkin. Meunyoe mungkin, kadang barang na jih, kana. Ada kana jih. Itu jih. Nyoe aqua nyoe barang mungkin, barang harus. Aqua nyoe juga barang mungkin. Pakon keuneuk harus? Sebab nyoe keuneuk na jih, sah na, sah na. Keuneuk harus. Sah na, sah hana, nyoe keuneuk na. Barang harus, barang nyang sah na, sah hana bak akai. Nyan pajan sah na, sah hana? Nyoe gohlom na. Meunyoe ka lheueh na, an sah na, sah na. Nyoe jeuet hana aqua nyoe. Aqua nyoe hana. Patéh lakée hana aqua. Nyan patéh dak kadang. Nah, cuman jih bukan barang harus, bahkan harus jih barang harus jih. Tapi kon jinoe kalon, kalon gohlom. Jadi barang mungkin nyan geukheun jih harus yoh gohlom. Nah, maka alam nyoe geukheun harus, pakon sabab yoh gohlom na jih, na hana tadi keukuatan. Wala tadi sah hana, tapi-tapi sah na. Ha, nyan yoh gohlom na. Tapi meunyoe ka jinoe, alam nyoe keu barang mungkin. Pakon barang mungkin? Sabab na jih jinoe ada, hana beurokon. Kheun barang mungkin, karena na jinoe ada, hana beurokon. Kheun barang harus, karena sah na, sah hana, jinoe na. Walaupun dari kheun mungkin itu bagi kepada kheun bagi. Pertama, barang mungkin na deuh hana. Ya. Mungkin na deuh hana beurokon. Atau mungkin hana deuh hana. Lagèe ureueng ka maté jinoe. Jinoe hana, hana beurokon. Mungkin selagi na, ya, mungkin selagi na, ya, harus. Mungkin yang sanjai, ya, mungkin yang akan didapat. Mungkin علم الله أنه لا يوجد. Geukheun nyang geukheun lé Allah, awak nyan akan hana geupeugah lé Allah. Nyan ban. Nyan matan jih. Pokok bicara. Pokok bicara teuh penjelasan bak Allah harus geupeugah mungkin. Mungkin barang jeuet na jalan harus geupeugah sabab. Penjelasan jih sekiranya kon harus, nyoe dan geupeugah wajib, tak kembali. Ha, dah harus wajib, wajib. Lanjut dalam ayat. Entah. Shin, la syakka annal mumkina fi istilahil mutakallimin muradifun lil jaiz. Tiada ragu bahwa sungguh barang mungkin pada istilah ulama kalam itu taraduf ia bagi jaiz. Ada taraduf dua lafaz semua na. Apa makna? Sinonim, kan? Ya, sinonim jih. Jaiz, mungkin, nyang saboh. Dua lafai, saboh makna, itu taraduf. Berarti. Mudah-mudahan, meunyoe sama makna mungkin harus, harus ka tateupeue lé bak keutubah makna jih. Al-jaizu ma yasihu. Ma yasihu, adahu, wa wujuduhu. Maksud pakri adahu, wa wujuduhu. Barang sah pakai na dah. Kalau na ditarik harus. Jadi mungkin nyoe bak istilah ulama tauhid sama dengan harus. Mudah-mudahan karena sama, fa yakunu ma'nahu huwal allazi yasihu fil aqli wujuduhu wa adamuhu. Mudah-mudahan adalah maknanya mungkin, ianya mungkin bila allazi yang sah pada akal oleh adanya dan tidaknya. Yang sama dengan makna jaiz. Jaiz kalau juga barang sah na pada akal sah na. Mudah-mudahan karena mungkin dan makna, dan pun makna mungkin. Barang yang sah pada akal oleh na dan hana. Jeuet na, jeuet hana. Cuma faedah, maka ketika itu mungkin bermakna jaiz. Faedah, maka ketika itu mungkin dan jaiz satu makna, la wajaba wujuduhu aqlan. Jikalau wujud, wajiblah wujudnya jaiz. Jikalau wajiblah wujudnya jaiz. Barang harusnya wajib wujud. Entah hana. Pada akal atau mustahil lah wujud, ia wujud. Pada akal bicara. Lazimlah mubalik hakikat. Lima qalbul haqaiq. Wajiblah mubalik hakikat. Hakikat wajib, hakikat mustahil, hakikat harus, kamu tukar. Yang jaiz tadi wajib, kamu tukar hakikat. Kamu tukar makna. Wa dzalika la yu'qal. Dan dalam fikah itu tidak ada akal-akal. Yang bukan hakikat. Yang ada dalam yang aku dalam apa itu. Danger. Wa aidan, dan pula. Dan pula bak Allah hana wajib bukan mungkin. Fal Mu'tazilah innama yujibuna minal mumkinati 'ala Allah Ta'ala minal aslah wal aslah lil khalqi. Dan pula alasan jih bahwa Allah Ta'ala harus bukan mungkin. Maka bermula Mu'tazilah itu hanya saja mewajibkan mereka itu Mu'tazilah daripada mungkin dari Allah akan peubuet salah dan aslah bagi makhluk. Kan wajib seluruh mungkin. Jadi, mungkin nyoe hana wajib bak Allah, harus. Cit na nyan mungkin, hana wajib. Cuma Mu'tazilah dia peugah wajib, bukan seluruh. Wah, harus dipeugah mungkin, seluruh wajib dari Mu'tazilah. Mu'tazilah beriktikad ada mungkin yang wajib, bukan seluruhnya, tapi cuma yang aslah. Wajib berbuat salah dan aslah. Ya. Padahal salah dan aslahnya bukan mungkin. Wajib geupeugöt ureueng lé Allah. Dikala brok keu buet Allah, ya, buet droe. Nyan lé Mu'tazilah. Nyang keu ata Allah peugöt. Wajéb lé Allah geupeutaát tangan mandum manusia nyoe. Na lagoe hana taát, nyang keu buet Allah buet droe. Ha, di awaknyan. Ha, jadi di awaknyan, ipeuwajéb bak Allah nyang salah-salah. Tanyoe Ahlussunnah, salah tidak salah, bagus tidak bagus, mana salah bagus, salah, saleh. Aslah leubeh bagus. Ada yang kata lupa bagus lah. Pertama, bukan bagus, kedua, lupa bagus tadi. Nyan iktikad Mu'tazilah. Jadi mana? Kita yang göt dan brok mandum harus bak Allah. Dia betul. geupeugöt, jeuet geupeugöt. Jeuet geupeugöt, jeuet geupeugöt. May yahdihillah fala mudillah, wa may yudlil fala hadiyalah. Jadi, jeuet geuhidayah, jeuet hana geuhidayah. Nyang payah jeuet, wajéb hidayah. Ha. Watèe hana hidayah, nyan keu Allah nyang peutroe. Ya, jadi teuingat, jipeuleupôt pun Allah bak hana. Jadi kadang-kadang kau. Kan dia betul, kata Allah. Ingin keluar bèk peugah lôn keu Allah, lalu rhot dalam nyang leubeh brat. Leubeh brat. Tujuan keuneuk peugah bèk na buet Allah nyang brôk. Akibatnya, peurot nyang leubeh parah, ai peugah hana buet Allah. Ka teuga makhluk. Bak buet brôk ka teuga makhluk, hana teuga Allah. Jadi, jiteubiet dalam brôk, jiteubiet dalam. Nyoe leubeh peugah ata brôk Allah. Nah, secara akidah, secara itikad, göt ngon brôk mandum na badan Allah. Kullu min 'indi Rabbina, mandum Allah. Cuma sebagai adab. Bukan bab seumeubeuet, bab ileumèe, bab peurunoe, hanjeuet kheun nyang brôk-brôk Allah. Walaupun nyoe, hanjeuet takheun Allah peugöt bui. Walaupun nyang peugöt bui cit Allah. Toh Allah nyang peugöt makhluk. Padahai makhluk kalau bui-bui. Hanjeuet takheun toh Allah, peue Allah nyang peugöt èk, hanjeuet meunan. Nyang peugöt sesuatu, sesuatu roh èk. Jadi, tapeugah secara khusus hana adab. Biasa. Walaupun nyoe, tapi dalam itikad, göt ngon brôk. Jadi, nyang igoe, nyang ka teumpat tubuh, jadi, toh Allah, bukan runtut. Hana adab. Walaupun nyoe. Nah, Mu'tazilah wajéb kepada Allah yang selalu. Wal musyahadatu wa syar'u, ya, apa? Yanfiyani. Yaqdiyani, yaqdiyani. Wal musyahadatu wa syar'u yaqdiyani bi fasadi qaulihim bidzalika. Dan bermula musyahadah, takalon keu bukti. Dan bermula takalon bukti dan syarak Allah sendiri dan Nabi. Itu menghukum oleh keduanya dengan fasid akai mereka pada demikian kata. Sebagaimana kama asyarna ilaihi fima sabaqa inda syarhi qaulina fi al-aqidah wa amal jaizu fi al-aqidah. Ya, seperti mana telah kami isyarahkan kepadanya bahwa fasid akai Mu'tazilah pada barang terlalu ketika kami syarahkan keu kamoe pada saat akidah wa amal jaizu. Wa amal jaizu fi al-aqidah. Ini bak menguraikan wa amal jaizu fi al-aqidah, kami peugah tentang perbedaan antara Ahlus Sunnah dan Mu'tazilah. Itulah akidah Mu'tazilah yang salah. Sya'baniyah. Ha? Sya'baniyah, ya? Ha? Oh, Sya'baniyah pun. Nyang jinoe, ya. Kan Mu'tazilah. Nah, yang bukan lagi, ya. Ah, Naqsyabandi. Naqsyabandi, ya. Ah, Naqsyabandi. Dan tarekat. Tarekat. Oh, kon, sebenarnya roh peulanci, karena, tarekat Naqsyabandi, ya. Tarekat Imam Naqsyabandi nyan adalah ureueng nyang jeuet lagèe Abdullah Al-Haddad. Keukuatan nyan lagèe Imam Syafi'i, pendiri mazhab. Jadi ya, keu Abdullah bin Haddad, ya. Tapi karena hana murid tu, kagak hana soe keumbang paham nyan. Tarekat Naqsyabandi, ya. Jadi, kita mujtahid. Naqsyabandi. Tapi hana murid. Ka meugadôh murid. Ka hana di bidang mazhab, tinggai bidang tarekat. Juga bidang Naqsyabandi. Tarekat Naqsyabandi. Dan ijaz di bawah hukum. Tapi karena hana murid, bukan terima. Atau habéh murid di murid nyan, hai minta murid laén, dan lepas tu beuet, dan trok di beuet. Lalu ya beuet, mazhab Syafi'i, mazhab Abu Hanifah. Tapi gadôh mazhab nyan. Hana sapeue. Jelas tinggai tarekat tu. Ah, bidang murid, bidang tarekat. Bukan bidang pengamalan nyan. Bukan. Dia hana saban ngon Mu'tazilah. Hana. Memang walaupun na, kadang nyoe bak cabang Naqsyabandi, dan itu kita, itu yang urai, hana, kadang-kadang Imam Naqsyabandi pun ka hana cocok. Bukan ada Naqsyabandi, padahai amalan kan Naqsyabandi. Ada tengok ni. Bukan ada Syafi'i, padahai sembahyang dan. Syafi'i na meukunut lagi, meuseumbahyang dan pat kunut. Bukan ada Syafi'i. Lain Syafi'i na kamu dulu kan. Dan yang kadang-kadang jawabnya. Nyoe kamoe ureueng Syafi'i. Imam Syafi'i. Ureueng Syafi'i keunan kunut. Kunut, bak tungkat, ya. Lawai 20. Lawai 20. Nyang tinggi, tak perlu nak, ha? Datang, datang, lupa Syafi'i. Ya, benar sih. Bisa nanti kita. Ya. Tak lagi. Ya, baik. Jadi, syarak dan bukti, musyahadah bukti, menghukum keduanya fasik al-qaimah. Sebagaimana telah kamoe isyarah kepadanya pada orang dahulu, ketika kamoe kheun, watèe kamoe syarah, kheun kamoe amal jahiliyah lagi dalam. Wede, falau wajaba fi'lu salah wal aslah 'ala Allah Ta'ala, kama taqulu Mu'tazilah, lahadahum subhanahu wa ta'ala ila sawab fi aqaidihim. Ya, jikalau wajib berbuat salah dan aslah oleh Allah. Ha, jikalau wajib berbuat salah dan aslah oleh Allah Ta'ala, lagèe nyang jikheun Mu'tazilah. Sebagaimana telah berkata oleh Mu'tazilah. Niscaya sungguh beri petunjuk akan mereka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada beutôi, pada iktikad mereka. Sebenarnya wajib berbuat itu sesat wajib. Walama tarakahum fi amahim yataraddadun. Dan sungguh tidak tinggal ya Allah akan mereka dalam buta mereka, yang pulang pergi mereka. Karena dibiarkan dalam buta, dalam sesat. Sekiranya Allah wajib pun salah, awaknyan ilèe piôh. Bèk sesat. Tapi ada piôh awaknyan. Tidak sesat. Nyang kheun geutanyoe, Pak. Ha? Nyang kheun geutanyoe, Pak. Ha? Nyang kheun geutanyoe. Nyang kheun geutanyoe dah peugah awaknyan, awaknyan sesat, ya. Lepas tu kira, kira ada sesat. Kira ada betul. Itu salah. Ureueng salah itu pun salah. Mai, mai jagui. Ganti. Ganti. Ayo, ayo, ayo. Bukti ada na perdebatan-perdebatan, hana bohong ju. Tapi hana akui. Wa huwa sahmun fi hadzal fasli. Ya, zahirun li kulli aqilin. Ha? Di antara tu, wa apa? Wa suhum. Kon wa sahmun. Ya. Wa hawasihim tu, dan hawas mereka itu. Dan sungguh tidak ditinggal ya Allah akan mereka dalam kebutaan mereka, pulang pergi mereka itu, mereka itu. Wa hawsuhum fi hadzal fasli zahirun. Ya. Wa hawsuhum fi hadzal fasli zahirun li kulli aqilin. Dan bermula bodoh mereka pada ini pasal itu zahir bagi tiap-tiap ureueng berakal. Hawsihim, kegilaan. Bukan peluru. Dan kegilaan mereka pada ini pasal masalah hak wajib bak Allah. Ya, geubuet mungkin nyan, dan itu jelas bangai mereka. Jadi itu ureueng nyang na akal. Meunyoe meunan karena ka lheueh teupeugah ini, fala nutilu bihi. Maka tidak kamoe peupanyang lé deungon nyang haba nyan. Nah, tidak pernah panyang. Wabillahi taufiq, dan dengan Allah lah yang memberi taufik. Ya Allah. Peue keunan mukeh tu? Walaupun nyoe ka jumpa cit. Ka habéh peukara nyang wajéb taturi bak Allah. Ban lhèe macam. Peurtama, peukara wajéb, wajéb taturi, daripada wujud sampai takali. Kemudian, barang mustahil, ka lheueh tateupeue mulai daripada Adam sampai Amkabu, busuk. Kemudian bahagian nyang keulhèe, yaitu bahagian harus. Tapi dari tauhid itu penjelasan, keterangan. Dari itu. Dia tamong dalam keurasulan teuma. Karena ilmu tauhid, walaupun makna tauhid mengkesakan, tapi mencakup juga kerasulan. Kalau ilmu akidah, jelas berdua dan sama. Nyoe pun kitab, kitab akidah. Tapi tentang kerasulan juga akidah. Mana akidah? Ikatan hati, itu. Akdun kuwa mana? Tak kuwa. Jadi, nyoe, kata kuwa-kuwa itu akidah 50 boh. Wajéb Allah Taala na, takuwa saboh. Wajéb Allah Taala qidam, takuwa saboh tu. Nyang wajéb. Mustahil Allah hana, takuwa lom nyang mustahil. Ha, jadi, ka takuwa-kuwa ka 40 boh kuwa. Tamah kuwa tu, kuwa harus. Jadi, meunyoe takheun ileumèe nyoe ileumèe akidah, ileumèe huköm até, nyang untuk tapeutamong akidah rasul, jeulaih. Tapi bak kheun ilmu nyoe ilmu tauhid, kitab nyoe kitab tauhid, nyan bak peutamong keurasulan, dan tauhid keurasulan. Jangan kheun tagali, karena ada pembahasan tentang tauhid, tapi jangan salah keurasulan dan tauhid ni. Ha, ikutan, ya. Mana tauhid mengesakan. Cuman kerasulan ni kan tak kesakan, tapi semua kerasulan. Na rasul. Nyoe Nabi Muhammad sebagai rasul. Nyoe Nabi 25 rasul. Ha. Ini kan tauhid, ya. Jadi, disebut dalam kitab tauhid tentang kerasulan, karena mereka ada akidah lagi itu. Tauhid, maksud mana Nabi Muhammad dua boh, dua boh tu? Tauhid kan usaha tu. Nah, itulah lagu apa Nabi itu, Nabi Muhammad kan, itu rasul. Rasul. Amantu billah. Amantu bil Rasul. Rasul itu seluruhnya dalam Muhammad kan. Karena dia wajib tentukan Nabi Muhammad itu, seluruh Nabi, seluruh Rasul. Itu 24.000 yang udah punya. Walaupun yang secara umum, secara jumlah, 25 secara tafsil nama. Nabi Muhammad harus ada bangsa lah oleh nama. Nabi Muhammad, Nabi Muhammad kan itu, harus ada. Tapi Nabi laén ada pun teupeu aneuk hom lagèe nyan. Nabi Adam teupeu aneuk hom. Nabi hana ayah apa ni? Nabi Isa teupeu aneuk hom. Ada gitu pun. Nabi, mak Nabi Musa. Nah, tauhid dalam rumah. Tu ayah tu mak tu apa nak. Wah, lagi, yue turi mantong nyan tu na. Habéh. Kena payah bimbing.